Idir ad nidir. Amdan. Amdan d ixef d wudem. Udem d tinzert d yimi. Imi d takwat gi yeẓẓa yiles. Iles yettarew-d awal. Awal d wawal tga tefyirt. Tifyirt ar tefyirt tebded tekti. Tikti tessureg i tudert. Tudert tezdeɣ deg wawal. Awal, awal iga tameslayt. Tameslayt tga amdan. Amdan yefti d tawacult, tawacult ar twacult d taddart. Taddart ar taddart d lɛerc. Ma d-zziɣ i leɛrac d tamurt. Tamurt izdeɣ-itt wegdud. Agdud yezdeɣ tameslayt. Tameslayt tezdeɣ agdud. Agdud ibedd ɣef umdan. Amdan d bab n wawal. Awal d lqedd i umdan. Ay iles-iw ur berri wawal, ay awal ad ak-iliɣ d tigelda-k. Ad k-wekkleɣ a mmi i yirzem, di tuccḍa-k ma yeqqes-ik uzrem, deg-k ur yettaɣ ssem. Ad k-wekkleɣ a mmi i yirzem, sfilt i yimɣi ad igem, ttbut uḥeccad d aleqqem. Ad k-wekkleɣ a mmi i yirzem, gar iɣersan igellid d izem, ma temmugreḍ s luffas ur k-iderrem. Ad k-wekkleɣ a mmi i yirzem. Uh, tamgerṭ-ik ur tt-icerru lhemm, mi ifadden-ik d lebɣi akked usirem. Ad k-wekkleɣ a mmi i yirzem, ad k-necdeɣ setta tewkilin, snat ad zewrent d tiftilin, snat ɣef tuyat d timwansin, snat ad gurint d tiɛessasin. Ad k-wekkleɣ a mmi i yirzem, acengu ma yekker-d ad k-yessusem, s lhiba-k ad yennekraf, ad yeggugem. Ṣubbeɣ d yiri deg iɣẓer, yeffeɣ-d lḥess seg uzaɣar, tiṭ-iw teffel ad tẓer, tufa ziɣenna d amɣar, ɣef tgecrirt tagella deg ufus, i t-yegger tella ihedder. Tiɣri-s tekka ɣef uẓar, aẓar i d-yesker wenẓar, nfusa tiṭṭawin aheggar, Laṭlas, Luras d Ǧerǧer, si zik n zik ttẓallan i wenẓar. Anẓar, anẓar, a Ṛebbi yeswi ttar anẓar. At zik-nneɣ, si zik n zik ttẓallan i wenẓar, anẓar, anẓar, s ucewwiq, xas swi ttar aẓar. Yekfa wagi.